Tolintan, ambiya tatiya ma otingamola yilawalo ta lo ito lomobotadu to sa'ati botiya, to mulo lo u'amiyatotiya, dipo motimamanga mola tumataheliyo, yambola yilawalo ta lo ito lomobotadu, mulo-mulo amiyatotiya, motu'udu mola salamu u banta-bantalayi olanto lomobotadu, tu'udu bilulo'a lo salamu uwito, olanto lomobotadu posunnati, wawu olamiyatotiya wajibu, ilotapulo lo Nabi, Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, opi'i-pi'ito lo umati'u, debo ta dila motuliya salamu. Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. To olamiyatotiya, yilomopotolohu mola, yambola mopotambito mola lo taheliyo, yambola taliyo tali ito lomobotadu, odelo ma ilotinga lamiyatotiya, ito ma mo'ilalo olamiyatotiya, ma ilo-ilomata to poromata, wawu to ubalata, tileliyo dudilata, u ma lotihuponga-pongatata, bo dipo yilomata, paromata siripuwa, wonu-wonu to tahuwa, woli uti-uti to huluwa, wonu to otutuwa, u ma lotaheyintowa, tunggulo u piloimuwa, bo dipo melo tahuwa, paromata bidadari, tahu-tahu to huwali, woli uti-uti to lamari, wonu-wonu kakali, u ma lotohabari, bo dipo yilowali. Tu'ulango, tu'ulango, debo ma lopota lo jajabango, bisa-bisa to huwa u potalango, donggo lopito pihuto tontango, tu'ulango lupo-lupo, debo ma lopota ileyalupo, bisa-bisa to huwa talango lupo, donggo lopihuto tontango pihuto. Bo owoliyo ma anto mongowutatonto, owoluwo ta habariyolo, dipo ta molinggolo, tantu bo ito-itolo, ta tolomolo wawu tolingolo, wonu hata tayowa, du'anto tumoyinawa, wonu hata lapani, du'anto tumani.